Аӡынба Алмысхан-иԥа Руслан, 71 шықәса ихыҵуеит. Биԥарала Џыр иԥацәа ҳәа ирышьҭоуп. Иаб Алмысхан Инал Ҟәыба ацәымза даҵагылан, Ԥсҳәы иҭыҵыз иреиуоуп. Рҭаацәараҿы рани раби фҩык ахшара рааӡон ԥсуаҵас. Руслан урҭ дреиҳабын. Лымкаала Руслан аԥсуа милаҭ қәԥарақәа рҭоурых дазҿлымҳауп. Аидгылара аорганизациа анаԥырҵа, иаразнак урҭ иҽрыдикылеит. Аибашьра ианалага иашьцәеи иареи рҽеиҩыршеит. Аиҵбацәа Игори Вианори мрагыларахьтәи афронт ахь ицеит. Руслан иашьа Валери иареи мраҭашәарахьтәи афронт ахь. Иахьа Руслан Аҟәа аҟәхырҭатә наплакы имоуп. Аҩнымаҭәа аус адырулоит. Руслан драбуп хҩык ахшара, хҩык амаҭацәа драбдууп. Шәара Џыр иԥацәа ҳәа ишәышьҭоуп, излаздыруа ала, иҳашәҳәа Џыр иԥацәа рҭаарых. Сара издыруа, исаҳахьоу убри ауп. Џыр иԥацәа, Џыр иԥа Данаҟаи ҳәа дыҟан. Арнызкылоз иакәын рҳәахьеит, ашәагьы ыҟоуп, Џыр иԥа Данаҟаи ҳәа. Ҳара Џыраа ахьықәҵыз Ԥсҳәоуп. Ԥсҳәынтәи Нхыҵҟа иагаз ыҟоуп. Ара инхаз ҳаҟоуп. Ҳара ара инхаз ҳаҟоуп, Ҭырқәтәыла инцеит, Џыр иԥацәа рацәаҩуп. Амала биԥарала Аӡынаа даара ирацәаҩуп. Са изласаҳауа ала, ҳара Џыр иԥа Ламкац ҳаиԥацәоуп. Ламкац ҳашьха ҳа иаҳтәуп. Абас ауп ишыҟоу, са издыруа ала. Егьирахь, нас, Џыраа ӷәӷәаны иҟан анкьа, аӡәы имаҵ руамызт, дара хәыԥҳас ирган ирааӡон. Уажәы са абиԥара сыздырам, аха Ӡынба Маҳмед ҳәа дыҟан, ҳабду иашьа иааны иҟаз, Кәыҵниаа хәыԥҳас дрыман, Шьауа иԥацәа. Абас ирааӡон. Ҭауади-аамысҭеи реиԥш бжьысышьара ыҟан, ирааӡон. Ус аӡәы инеины имаҵ руӡомызт. Сҳәо убри Аџыр ибаа ҳәа ыҟоуп. Уброуп. Уброуп, уброуп ҳахьықәҵыз, уброуп иахьықәҵыз, убра иқәҵын, Џьгьарда Ахәҵа иааит. Ахәҵа ианааи, нас ус Џьгьарда убри аџьышырҭа ауп, Џьаџьыл лџьышырҭа, абри ҳанду лтәоуп рҳәон. Убра иахьагьы уаӡәгьы иамҵәаӡом аџьыш. Ԥсҳәы рықәҵра зыхҟьаз абри амҳаџьыроуп ҳәа сыҟоуп изыхҟьаз, избанда ирацәаны ицеит уахь. Нас Нхыҵҟа ицаз ыҟоуп, Џыр иԥацәа ҳәа уахь ирышьҭоуп. Егьыс Ӡыноуп ҳәа иҟоуп Нхыҵҟа. Џыроуп ҳәа иҟоуп. Џыроуп иԥацәа уи, нас ара Уасман ҳәа дыҟоуп, урҭ зегьы еилаҳкаахьеит, иаабахьеит. Ани Гәындоуҭааи ҳареи ҳаиҩызшаз, абни аурысқәа иахьазааигәахаз, убри ауп ҳәа сыҟоуп, рыр ҩит Арӡынба ҳәа. Аха Ҭырқәтәылагьы арагьы ҳаргьы нас Аӡынба ҳәоуп ирҳәо. Уахь Арӡынба рыздырӡомызт, абри Арӡынба дҟалаанӡа. Аӡынба акәын ирдыруаз. Аӡынаа рҳәоит есқьынгьы, Аӡынаа рхәы, Аӡынаа рқьырҭа, абас ауп ишыҟоу. Абра ҩба-хԥа сынхеит акәымзар, Џьгьарда зегьы ықәҵа ицеит. Ҳабдугьы дыҟан амҳаџьырра, иахьца-ианцоз, ран амҩан дыԥсит, Едгьы ҳәа дыҟан, ран Џьаџьыл амҩан дыԥсит, рабдугьы, рабгьы дыԥсит, рабгьы даныԥсы, ҩыџьа аишьцәа нхеит, Лагәысҭани Маҳмуҭи ҳәа. Ианынха уи ахьнеиуаз, уаҳа тәатәарҭас ирымаз ахәаџьа иҟны инаргеит, ахәаџьа аҵара иҭарҵеит. Уи ианнарга, нас, ари амаҵ иуазма, ани Лагәысҭан ҳәа иҟаз 7-8 шықәса рхыҵуан. Амаҵ имуит, амҿы аага ҳәа анреиҳәа, акы аарган икыдырҟьон, уаа-20-ҩык ыҟан ҳәа исаҳауеит. Акы аарган икыдырҟьон. Иара ибзоуралоуп ишыҟалаз. Нас ахәылбыҽха данааи, ахәаџьа иҟалеи, иара акоуп икыдгылои, иҟазҵада, ишәзырҟаҵада аниҳәа, абри иоуп ҳәа ицәгьа рҳәеит. Ицәгьа анырҳәа, дылкаижьын, усҟан Аҭырқәтәыла абри лабала, абри анаӷәыла ирыԥхон. Дҩаҵҟьан, ахаҳә игәыдиҵан, дыҩны иабду, иаб иашьа иҟны дааит, Қәыблыхә ҳәа дыҟан. Данааи, Аԥсныҟа сзугароуп, иҳәеит. Мамзар изуӡом, иҳәеит. Избан, иҳәан, ара, ари дысшьуеит, мамзар, иҳәеит. Сышԥеиԥхеи сара, иҳәеит. Аамсҭагьы иҳәан. Дхәыҷызма усҟан? Дхәыҷын, 7 шықәса ихыҵуан. 7-8 рхыҵуан, аҩыџьагьы анцоз. Нас арахь диман дааит. Иааит аҩыџьагьы аишьцәа ааигеит арахь, иахьааиз Тагә ҳәа даҟан Аӡынба, ахәца дынхон, убра инижьит. Убра иааӡеит, убра аҳәса ааргеит, абра ҳахьынхогьы убра, нас убра даан инхан, убра инхеит, са сабдугьы убра ԥҳәыс дааигеит, нас Лагәсҭан ҳәа иҟаз Таташь иара еиҿагылан цәгьала. Иҟоуҵо иашам, анхацәа рыхнышьҭақәа книхуан Таташь, Маршьан Таташь. Ҳахнышьҭақәа кнырхит. Ҳахнышьҭақәа анкнырх, ауха дыҟаӡамызт, дахьааиз абас ауп Лагәсҭан иаҳзырузи рҳәеит, ҳахнышьҭақәа кнырхт, анхацәа рхнышьҭақәа нхылт, ауал лзымшәеит ҳәа. Оҳ, уи уаҵәы еилсыргоит, иҳәан, ахуҳәа Таташь иашҭа дынҭалт. Таташь дыҟаӡамызт. Бзиала уаабеит, лҳәеит, Аду ҳәа Таташь иԥҳәыс. Арахь уааи, лҳәеит. Уахь снеиӡом сара, иҳәеит. Уа, абри икнышәхыз, иҳәеит, ахнышьҭақәа ухы иныкнашәымҳа, иҳәеит, Таташь ихәда шхысҵәо бдыруазааит, иҳәеит. Чоу, иҳәан, дылҭҟьан дцеит. Аухаҵәҟьа наган икнарҳаит, аха ари аничҳауаз, Мататашь абыргцәа ааизикын, дишьит. Уи 1907 азын иҟалеит, шаҳдыруала. Сара исаҳахьеит, шәара шәаб Инал Ҟәыба цәымза икын ҳәа. Дныхаԥааҩызма шәаб? Аԥсҳәы Инал Ҟәыба ацәашьы зкыз са саб иоуп. Сабду икын, Маҳмуд ҳәа даҟан. Уи икын, нас уи даныԥсы, са саб иахь ииасит. Са саб Аӡынаа зегьы абра Џьгьарда инхоз иныҳәоз иара иакәын. Уажәы имҩаԥыжәгома уи аныҳәара? Аныҳәара ҳара аибашьра анҵәа ишԥамҩаԥаамгоз, уажәы ҳцаны ҳаҵаныҳәан ҳгәы иҭоуп. Ҳаҵаныҳәан ҳаауеит, Инал Ҟәыба абра ҳцаны, нас ацәашьы кны, ус акәын ишыҟаз ҳа ҳҿы, аӡатә аҵагыланы иман са саб рыцҳа. Ацәашьы ҳа ҳҿы иаҿыргон зегьы. Уара ибзианы урхаануп Аԥсны акыр шықәсақәа инеиԥынкыланы амилаҭ қәԥарақәа анымҩаԥысуаз, уи ашьҭахьгьы Аидгылара организациа анаԥырҵоз. Иарбан рольу урҭ иаадыркылаз ашьҭахьы аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы? Иахьа иҟаҵатәу убриоуп ҳәа исыԥхьаӡо, усҟаны аамҭа бааԥс ҳҭагылан. Сара сахаануп 67-гьы убра салахәын. Аррантәи санааз ашықәс, адырҩашықәсаноуп, 67 шықәса рзыҳәан убра акь сылшомызт, аха ақәԥара ҳахьықәԥоз, аӡә еиԥш, зегьы, аԥсуаа зегьы убри ахьықәԥоз зегьы сықәԥон. Уа усҟан ҳанеизозгьы изҭахымыз даара ирацәаҩын. Ақырҭцәа шәашәзар иааиуама, шәызусҭцәада ҳәа, ақыҭахь саннеилак, председатель колхозума, егьиума исхыччон. Иҟашәҵоз закәи, ҳа-ҳа-ҳа ҳәа иуччон. Иччақәозгьы аӡәгьы исҳәар ауеит, аха иҳәатәым, шьҭа ицеит аамҭақәа. Ақырҭцәа ҳзыриааиуеит ҳәа аӡәгьы дыҟаӡамызт. Даара ҵара дуқәа измазгьы, апартиа шԥаҿагылеи ҳәа иаҳҿагылан зегьы. Уи маӡаӡам. Усҟан ажәлар рҿы ԥхьагылацәас иҟадаз ишәгәалашәома? Усҟан аԥхьагылаз Ҭамара слыкәхшоуп, лыԥсы сакәхшоуп, убри лакәын. Кәыҷыр ҳәа Шларба дыҟан, Џьума Аҳәба дыҟан. Ирацәаҩын исгәалашәом усҟан. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Шоҭа Шларба ҳәа иахьагьы дыҟоуп, рыцҳа, дықәгыланы дцәажәеит. Хыхь, атрибунаҟны, хыхьтәи аҟны. Дцәажәеит, ашахтқәа ҳаркыроуп, егьи ҳаркыроуп, атәыла ҳарыбгароуп, иҳәеит. Ақыҭаҿы саннеи, председатель колхоз асуаӡә дыҟан, иҳәеит, уара дзусҭада, Шоҭа, иҳәеит, ицәажәаз, дзусҭада, уара дзусҭада ҳәа дысхыччеит. Убри иоума, уара, абри ҟазҵо ҳәа. Аидгыла аныркылаз, анеиҿыркаауазгьы сахаануп, уигьы ара, абри, Марыхәба, егьа уҳәаргьы, иара дыԥхьагылан усҟан. Аизарақәа аныҟарҵоз дырҿагылаз иара иоуп, иуҳәаз бзиоуп ҳәа иаҳҳәозгьы ыҟан, ҭабуп ҳәа иаҳҳәозгьы ыҟан. Арҭ, знапы аҵазҩқәазгьы иаҳамдыруеи. 110-ҩык роуп знапы аҵазҩы. 20 шықәса убри иаҿыҵыз зегьы. ЦК КПСС ахь ашәҟәы аҵаҩыз убысҟаны, ишәаны, иахьа ақыҭақәа ирылан маӡала, ара арҭ рышьҭан, КГБ рышьҭан, аха зегь дароуп, 110-ҩык рнапы нырҵеит. Ашәҟәы ианыз, Қырҭтәыла ҳаҿыганы, Краснодарҟа ҳаиажәга рҳәеит, усҟан апричина ыҟан, уаҳа ԥсыхәа царҭа ҳамамзи. Са сызхаану иҭаркырц иалагеит 20-ҩык. Уа дыҟан Таҷ Гыцба ҳәа соуп, Иура Аргәын, Мархолиа. Апартиа иаларҵеит, иҭаркырцы ашәҟәы ҟаҵаны иҟарҵеит. Убра са сеиҳабы Аршба Министерство обороны аҟны, атурбаза аҟны полковникын. Уи иҟаиҵаз аԥсуак иҟаимҵаӡац. Убри иара данааиуаз, ерманы ишәаны уимзар, ҳтурбаза аҟны аӡәгьы дыҟаӡамызт. Абри даалаган, маанала, ашьшьыҳәа иқәицо аԥсуаа иго, ашьшьыҳәа иқәицо аԥсуаа иго, 75% рҟынӡа аԥсуаа игеит. Зегьы-зегьы ирыцқьеит. Нас ишыҟаз ари аизарақәа ҟано ианалагагьы, Марыхәба ашә анаасырт, адоверенность снапаҵазҩуеит ҳәа снеины, ашә аартны даасԥылт Марыхәба, Мархолиа Игор. Иҟоуҵои расҳәан. Сара, иҳәеит, абас ак сҭахын, егьин, иҳәеит. Нас сныҩналт, Георги Михайлович, сҳәеит, ииҭахыз ари иаазҳәан. Оо, баба, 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 иҳәеит, иҭаркуеит, иҭаркуеит, иҳәеит. Иҟазҵада, избан сҳәан, актәи инаркны зегьы-зегьы убра са салахәын, иҳәеит, иааҭаҳамкыр ҟалом ҳәа, иҭаҳкуеит ҳәа рҳәеит, иҳәеит. Абра аусура иҭахуп, иҳәеит. Уаргьы узҿу, иҳәеит, са исымбо џьушьома, иҳәан, ами, инаҵишьын. Уара са соуп уаазго акәымзар, иҳәеит, уаргьы узҿу, уааҟәыҵ шьшьыҳәа, иҳәеит, мамзар шәҭаркуеит, баба, иҳәеит. Шьшьыҳәа аус аауп, иҳәеит, саргьы уахь сшыҟоу удыразах, иҳәеит. Ҳҭаркыр ҟалоит, иҳәеит. Аԥсуара шьаҭас изышьҭоу, аԥсуа бызшәа ҳәынҭқарратә бызшәас измоу ауп аԥсуа ҳәынҭқарра захьӡу, абас лҳәон аԥсуа ҵарауаҩ, апатриот Ҭамара Шьаҟрылԥҳа. Ааи, шәара лыԥсы сакәыхшам, Ҭамара Платон-иԥҳа илеиҳаз аԥҳәыс ҵарауаҩ, аԥсы патриот ҳәа дыҟаӡамызт, лаҳәшьагьы ларгьы, са излаздыруаз ала. Избанда, 49 рзы аписьмо рҩит, Сталин изырҩит, ҳаԥсуа ҭагылашьа абас ауп ишыҟоу ҳәа ианизырҩы, иара дықәыргаанӡа убри иахәамԥшӡеит аӡәгьы. Ӷацәас иҟарҵеит ақырҭцәа зегьы, убыс дыҟан. Егьирахь Ҭамара Платон-иԥҳа илылшоз рацәан. Абра 77 рзы данықәгыла, 10 шықәса аус лдмыруӡеит. 10 шықәса АКГБ шлышьҭаз илышьҭан. Аха ҳара аҵыхәтәан илзаауазшәа ибон. Аԥсуара шьаҭас иамоу аԥсышәа бызшәоуп. Аҭаацәа рҟны иахьа-уаха ахәыҷы дахьааӡоу аҭаацәа рҿоуп. Убра аԥсшәа анидмырҵа ахәыҷы, даара ибааԥсуп аԥсшәа аҵара. Хәыҷык даныҩадеислак, ахәыҷы 5 шықәса, 10 шықәса данеихалак, нас аҵара цәгьахоит. Срыкәыхшоуп ажәлар, ани аби, абри аԥсуа бызшәа аҩны ианыҩнымҵ, уаҳа ҵашьа амаӡам. Насгьы аԥсуа бызшәа узымдыруа, ԥсуала узхәыцӡом, ԥсуалагьы узтәаӡом, ԥсуалагьы иахәҭоу узыҟаҵаӡом. Аԥсуа бызшәа захьы жәак, аурыс бызшәала ԥшьба, хәба жәа наҵанакуа. Убриаҟара иӷәӷәоуп аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа анаҳзымдыр, иахьа ҳҳәынҭқарра аҭахеит. Иахьа иааиуа иахагылоугьы, иахьа иааиуа иахагылоугьы срыкәыхшоуп зегьы, сара уи дхәарҭам, ани дбааԥсуп ҳәа сҳәаӡом, аха аԥсуа бызшәа ззымдыруа сара дызбар сҭахӡам, егьа дпатриотзаргьы. Уи ргәы иалымсааит зегьы. Патриотроуп зегьы, ҳа ҳпатриотцәоуп, аха избан ҳара ҳабызшәа ҳахьынҭыҵуа, упрезидентзар, угид уманы, Франциоума, Италиоума уахьцазаалак, агид думаны аԥсышәала изыҟарымҵои? Даара зҿлымҳара змоу зҵаароуп иахьа алхрақәа ҳауаажәлар рҿы. Дзеиԥшразар акәу иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада? Алхрақәа ҵарас сымоуп ҳәа, саԥсыуоуп ҳәа рхы рыԥхьаӡаны зегьы-зегьы рҽықәзыргылақәаз ыҟоуп. Ани, аԥара сымоуп сара, зегь сылшоит ҳәа умҳәароуп, ажәлар ныҟәгара цәгьоуп. Ажәлар рҿы уаннеиуа сшәыкәыхшоуп, сыуаажәлар уҳәароуп. Арӡынба ишиҳәоз еиԥш, ууаажәлар пату рықәымҵар, пату уқәырҵаӡом. Пату рықәуҵар, пату уқәырҵон. Ана ԥыҭҩык наганы аԥара хәыҷык нарыҭаны, Са шәсыдгыл ҳәа раҳәаны. Уи ҟалаӡом. Ԥхашьароуп. Сара идыскыло убриоуп, ажәлар еидикылароуп. Ажәлар бзиа ибароуп. Ажәлар бзиа умбар, бзиа урбаӡом. Ажәлар урыдгылазароуп, ишәыгузеи, унеироуп, уааироуп, акәаҭа нарыгума, ашьы нарыгума, анхаҩы иоуп, иахьа ақыҭа иоуп, ҳа ҳзырԥшӡаз. Ачаи ҳа ҳтәӡам ҳәа даҟәыҵт, ари ҳа ҳтәӡам ҳәа даҟәыҵт, аҭын даҟәыҵит, иаҟәырхит аҩыџьагьы анааи. Акурорт ыҟоуп, аресурсқәа ыҟоуп, рацәоуп. Нас ақыҭа анхамҩа, сара аԥсуа ҳәынҭқарра зеиԥшрахарц исҭаху убриоуп, ажәлар рхатәы бызшәа рҳәо, ибзианы, еибабо, аӡәи-аӡәи ҳаизамышуа, аӡәи-аӡәи иаҳмырӡуа, аӡә ицәгьа аӡә имҳәо, ԥхьаҟа ицарц сҭахуп сара аԥсуа бызшәа, аԥсуа. Сара 70 схы исхыҵт, аха схәыҷқәа рами иахьа смаҭацәа рзыҳәан абзиара сҭахӡами? Убырҭгьы уара иумазар, убарҭ ирымазар сҭахуп. Убырҭ рзыноуп еиҭа еибашьрак ҟамланда ҳәа ҳзашьҭоу. Ара апаспортқәа рыҭаны ақырҭцәа ааганы иҳалоуҵар, еиҭа еибашьра рықәшәоит ҳаҷкәынцәа. Аԥсны иазҳароуп, Аԥсны иазҳаат, Аԥсны срыкәыхшоуп ажәлар иқәынхо, абри ақырҭуа иаҳзиуз ирхадмыршҭааит, срыҳәоит, срыҳәоит, сшьамхнышлангьы са срыҳәоит, абри ақырҭуа иҟаиҵаз рхамышҭааит. Ҳаҷкәынцәа еиҭа башьтәыс ирықәрымҵааит.